Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan ulun, Hendra Cipta, dalam program acara Mangatik Panting. Ayo umpati. Ampat si ampat lima, adingai kuriding patah. Patah sabilah, patah sabilah di higa lawang. Ampat si ampat lima, adingai ku tanding sudah. Kada manyama, kada manyama nang baju habang. Banyak sudah nang maantar, tapi talambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, juduhnya kada kalain. Banyak sudah nang maantar, tapi talambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, juduhnya kada kalain. Adapun makna lagu ini akan saya jelaskan dengan bahasa Indonesia. Ampat si ampat lima itu adalah angka ampat dan lima. Kemudian kaka ai adalah kakak. Kemudian kuriding patah. Kuriding itu adalah alat musik yang ada di Kalimantan Selatan, adalah alat musik harpa mulut. Nah, kuriding patah, patah sabilah, patah sabilah itu patahnya hanya satu, di higa lawang, artinya di samping pintu. Nah, jadi ampat si ampat lima, kaka ai, kuriding patah. Patah sabilah, patah sabilah di higa lawang. Nah, itu artinya pantun. Pantun. Kemudian jawaban dari pantun bait satu yang di atas adalah ampat si ampat lima, ini bait yang kedua, ampat si ampat lima, kaka ai, ku tanding sudah. Nah, ku tanding itu sudah kubanding artinya. Artinya saya banding atau kubanding-banding, sudah kubanding-banding. Jadi di sini bahasanya ku tanding sudah. Kemudian kada manyama, kada manyama nang baju habang. Artinya tidak sama dengan yang memakai baju warna merah. Nah, jadi seperti itu. Ampat si ampat lima, kaka ai, ku tanding sudah, kada manyama, kada manyama nang baju habang. Kemudian di bagian refnya adalah banyak sudah nang maantar tapih. Jadi maantar itu adalah mengantar. Mengantar. Jadi kalau bahasa Banjarnya maantar. Banyak sudah nang maantar tapih, artinya banyak sudah yang mengantar tapih. Tapih itu adalah sarung. Kemudian bait kedua, selambar-lambar kada bakain. Artinya selembar-lembar tidak ada kain. Bait yang berikutnya, banyak sudah urang nang mamilih. Artinya adalah banyak sudah, banyak juga orang yang sudah memilih. Akhirnya, jawaban yang terakhirnya adalah juduhnya kada kalain. Juduhnya itu artinya jodohnya tidak ke lain, ke mana-mana. Nah, jadi itu adalah bahasa Indonesianya. Artinya ini memang menyampaikan keinginan atau puji-pujian terhadap seseorang. Nah, ini adalah permainan dengan menggunakan tangga nada mayor. Beda dengan lagu yang minor seperti Paris Barantai, ya, yang sudah kita saksikan kemarin. Ini adalah menggunakan tangga nada mayor. Jadi menggunakan dengan jari telunjuk dan jari manis. Jadi itu adalah untuk lagu-lagu yang mayor. Nah, sedangkan lagu ini kan sudah punya karakter tangga nadanya adalah mayor. Ketika kita bawakan dengan tangga nada yang minor, maka karakter lagunya akan beda. Kemudian rasanya juga beda dari pendengaran kita, ya. Contoh akan saya mainkan lagu Ampat Si Ampat Lima dengan nada mayor, minor, maaf, minor. Nah, jadi jelas sekali perbedaannya ketika lagu ini dibawakan dengan tangga nada minor, maka lagunya menjadi aneh, dan ini bukan karakter lagunya yang asli. Tapi memang lagu ini, sang penciptanya itu yang membuat karya lagu ini memang dia dari awal membuat tangga nada mayor. Nah, beda dengan yang minor. Jelas tidak seenak dengan yang tangga nada yang mayor. Nah, sekarang baiklah, lagu Ampat Si Ampat Lima akan saya mainkan dengan panting dan juga dengan liriknya. Ampat si ampat lima, kaka ai, kuriding patah. Patah sabilah, patah sabilah di higa lawang. Ampat si ampat lima, kaka ai, kutanding sudah. Kada manyama, kada manyama nang baju habang. Banyak sudah nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, juduhnya kada kalain. Banyak sudah nang maantar, tapi salambar-lambar kada bakain. Banyak sudah urang nang mamilih, juduhnya kada kalain. Ampat si ampat lima, kaka ai, kuriding patah. Patah sabilah, patah sabilah di higa tajau. Ampat si ampat lima, kaka ai, kutanding sudah. Kada manyama, kada manyama nang baju hijau. Banyak Banyak sudah urang nang mamilih, juduhnya kada kalain. Banyak sudah urang nang mamilih, juduhnya kada kalain. Juduhnya kada kalain. Juduhnya kada kalain. Baik, demikianlah yang bisa saya sampaikan pada hari ini dalam program acara Mangatik Panting. Sampai bertemu pada episode yang akan datang.